Totrani rangchakni mala phoknanai mani khogui malia wanji bosni borok monfort ni simi Chompoknogor hatio hati khaida mani uskuti bai uskuti malpungo gajak susimitani busajakni totrani rangchakni mala nugui wanji bosni borok sapurmani yagulo telangai malia sabono manui rangchakni manino obahanyo belakina wana mani chingcha susimita di busajak kakakokok kapkha rangchakni manui telangna najak manino obahanyo rang ukuk susimita kam kopsaka khanani Emeni Monfor bara tongo bo jaga thananai phaimani noro Chompoknogor mani sabo nong no bahai khaikiabo wazi kene ke baisa lagu phaido angka apus tango kari bukuni ke phai tong do kari kuni ke ke apro sachi sing ka tai tong ta ke ka tai tong phra nu ai hai chin ka ba ka se phai la ho angka ang patmang ang ba ang bu long na hazali da o ai na na hazali ya nong ni kaimi bo jaga bo chin kam ka yang amar puro stin go ya bo omor puro orang bara tong phai man ta trai phranggu engke wan zero khangke khorok nei baisa logjak ke Bike chalokjak. kene thulai ja sini roglia sinirigli gari number ok norok bongni gari number ok nai malia huis tong Narok malia. ke ya bai hui tong engke nang tabuk tamo mane borong no tabuk tam kok sanai nang lokrong nang tam kok sanai mane nai ma thane bising tui nang tam kok ke sana muchung che samu so ta zo to no ke sian ke tong bai jingi busuk damni ni je orang chak ai ke naman ba 30,000 maro ka 30,000 30,000 ke nang pai mane ta na telang jak khumo hanim blena angke lang kha ka ta ha ang bispin ma ka phailang ko sala gui ni bahai ke narok mangkha nang malano an chara si bai ka nar ma ka sida amba akha go bo Bai ke narok mangkha? buru ora khai purang hai ke ro nya ra khang mane ni godana rom grau borok hal go na ka sang palang mani de borok godana romani pore mala romoi sapru kata hanim blena hai khai emni borok running emni borok running goda running on sung running go ka kar bi speed nang tong ye de ngi bus kango ka kar bi phaija ko gor ungong sung nai phai tong na go Hai nang khana ta borak kari jara no